Yaerdawq nar-awr sardawq ghov-eu aryamq-anr, saqlaq sanqlaeq ceuq nuijan anrcoer paq-aer sarjax zif-awr daef-eu จงมีชีวิตที่น่าไว้วางใจ laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq biflar-eu gar ghaq tiqkawv lof-aer yurgeuf kar-eu. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqnan ngaq nae parya dzoer mya. Nymrcif-aq, yaerdawq haw-eu aryamq maqngeur de. Nymrcif-aq, yaerdawq nar-awr sardawq ur-eu aryamq. Yawqjawr yawq nar beu saqlaq deuq-anr kur nae bi ghaq bi biflar lawr ma. Aerlawr khawf nymrcif-aq ngaq nae dzoer ma nar, nuishaw cif khawfni ngaq nae dzoer ma. Sarpaeq cif khawfni ngaq nae dzoer ma. Heujawr lafkhoer-aq, aqyuif aqnyir haiq lof-aer bisiq bigaq ma, ngaq nae taev dzoer ma laer aqduimaf pardmq heudmq nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Teu myaf mir lafkhoer nymrcif-aq, dzawdeuv yaef, aqgeujeq garkawv nga laer aernar, nuijan anrcoer paq-aer sarjax zif-awr daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae nar, nuishaw cif nar, dzawdeuv ghoeq nar, sarpaeq cif nar, dzawdeuv tser laer heulof dzawgeuf ma. Aqduimaf yaerbof yaerdawq dzaw-eu teugar teu-aq, zawr muiq-eu tiqjeq mae nar, aqduimaf-anr khawfni ghaq za-awr, aqcawq-anr khawfni ghaq bif-ir nyani laer dzawgeuf ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq nymrcif khawfni laqkhaq caer duidui mya, aqyuif aqnyir nae yadzoer lar-euq mirnae nar haeq, Miqyaer aqduimaf-anr mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aryamq bifnaeq laf-awr nae heulof-aer tiq ghaq tirghaq ghaq bif nyani, heulof-aer bifnaeq laf-euq mirnae, Miqyaer-anr zawr ma-aer jaceuq ma. Nar, heulof-aer aqduimaf tiqnymr tiqnymr-aer maqle keuv nya khawfni, tiqpu tirpu-aer maqle keuv nya khawfni laer garmanr kaq gar jawr nae, heulof-aer lawr, Facebook paw nae ghaq bif nya mirnae, aqnymr-aq zawr muiq-eu aryamq tiq yamq nga laer khawfni par hawmawr nya nar, aerlef nar, aqnymr arsaq saq-eu zir khawfni par keuvlar taq-awr nae, mirkhanq-anr par haw ngae, par doer dzaeq gar par dur nga siq. Aerlawr khawfni yawdoer lafkhoer-aq, Miqyaer yawmuiq jeq khawfni bidov-aer nya mae. Teumirnae Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nar, heugar deuq-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf lawr. Nawmaf narhaq ngae tersar gaqlar mya, maqngeur nar, maqgaqlar nya laf laer khawfni bofkhof naeq lef nya mae de. Aqjeq mirnae aernar, tiqpov navnav tersar maqgaq ni-awq ngaeqngae-aer janr nya nar, teumirnae aqyuif aqnyir-anr yaghoe mya nar, tersar aqjox ghae nya, yawkhav nya laf maqngeur nar, uicuiv daer gaqlar nya laf laer, aqyuif aqnyir tiqpov cawba naeq-aq de. Nar, haeq gar deuq-anr uqshoe Araeq laer kur-eu gar, lawcaf-eu kaqsiq-aer jawr-eu Araeq aqyawf, hoyar yuf-awr nae aqyawf-euq dartsuif paqtaf janr-euq laer tov-aer nya, aqyawf-anr guiqlanq shar caw naeq-aq laer. Teumirnae aqdui khaq khawfni aqyawf-anr guiqlanq yashar caw naeq mir-a. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr nymrcif khawfni, aqsur-aq guiqlanq bishar caw-eu jeq jav nar khawfni, bof-anr lef nya mae de. Nar arsaq saq-aer ngae aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw ma. Nar, bisiq bigaq-eu jeq nar haeq lor ma de. Gar deuq-anr yaerdawq khawf nymr jawr nae, gar mr cawq deuq khawfni aqyawfmaf COVID nargawr baqdanae yakaf tov taq mirnae, ngar tiq ghaq taef-aer jawr nae รายการ cafluf ma. Nar, nymrcif khawfni ngaq nae dzoer-awr, nishawq cif khawf ngaq nae dzoer-awr, sarpaeq cif khawf ngaq nae dzoer ma. Nar tiqkawv lof-aer aqduimaf heulof-aer dzaw dav lef ma. Teumirnae aqyuif aqnyir haiq heulof-aer bisiq bigaq-eu jeq jav ma de. Nar, aqduimaf teugar deuq-anr tiqpov par hawlar ngae, mirtsaq khoertav dui ha daefzir lafkhoer aqgeu jeq-awq ni keuvle nya mir-a. Aerlawr khawf, tiqjeq jav-eu teu-aq, aqdui ha Miqyaer-anr maqya byaer nga laer siqlar mir-a. Nar, aqgeu jeq keuvle khawfni Miqyaer aqyawf aqdui ha-anr tiqjeq toeqmaeq naeq mawf mae laer siqduq-eu jeq jav nar, ghaq baq-eu jeq maqbaq ni ghaq khavlar nya nya. Khoer Miqyaer naeq-aer tiqkawv lof-aer jawr nae Miqyaer-euq hawkhaeq-aer nae aqdui hawnya mirnae, gardzaq garkawv khoer pyeuflar-euq khoer Miqyaer aqduimaf-anr panmaeq naeq mirnae, nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heulof-aer aertaq mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 lafkhoer lof taq, Miqyaer aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf lafkhoer yawmuiq jeq bidov-aer nya mae laer. Teumirnae jan mya, Miqyaer aqgeu jeq garkawv, aqgeu jeq gardzaq bidov lar khawfni yawmuiq jeq bidov-aer mae laer. Aqyuif aqnyir-anr haeq gardeuv nae nar, aqduimaf dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Dawqcar teubymr nar, yawqjawr yawq aqyuif aqnyir khawfni yagaq haw mae. Yawshuif shuif laer ghae-eu dawqcar maqngeur-a. Aerlawr khawf, aqyawf-euq dawqtsuif teu-aq, zawr muiq-eu tiqjeq mae. Mirtsaq khoertav Aqda Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer khawfni bi oe ka-awr nae, gar mirtsaq khoertav-anr shiqshaq pi-awr nae, bi daefle-awr nae aqdui ha-euq iqbax gharduq aqyawf yashir-euq garkawv-anr tafler-awr nae, teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur nae yashaq yanar yagawr-euq baqdanae aqdui ha muiqlar shawrlar ma. Teumirnae aqdui ha Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiq khof ma laer maqngeur nar, guiqlanq huiq ma laer aerkhof naeq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae nar, dawqcar teubymr khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq huiq ma laer aertaq mae. Nar teumirnae aqduimaf hae aqnymr tiqkawv lof-aer narhaq-ir ma. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawq noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur guiqlanq huiqma. Gaq-awr kakhof naeqlaf-eu gharduq, Sanqpaq Yeqsur nawq noeqmuiq ma. Iqbax pidzae naeqlaf-eu gharduq, daef-eu tiqzir nawq guiqlanq noeqmuiq ma. Sanqpaq Yeqsur-anr guiqlanq ma de. Aqduimaf Aqkaqzaq gharduq aqyawf zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf-euq mirnae, haeq gardeur-anr uqshoe gardeur-anr taesar maqpan ni ngaeqngaeq-aer jawr ghaq nga gardeur iqbax sharpyaeq ma. Aqduimaf haeq gardeur-anr haeq laer aernaeq mawfnya. Aqdui ha Aqkaqzaq-anr khawfni Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui ha-anr gaq-eu baqdanae, aqdui ha Aqkaqzaq Sanqpaq Yeqsur siqnya lar-euq teugar teu-aq, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma laer uqshoe dawqcar narhaq-euq lof-aer, aqdui ha Aqkaqzaq teu Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-euq teugar teu-aq, poeqdzaeq dzaeq-eu jeq zaqsiq tsawrganr pyeuf nga. Zaqsiq tsawrganr aqjox pyeuf nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-euq tar poeqdzaeq-eu tiqjeq maqpar jav mae. Aqdui ha Aqkaqzaq aqcawq tsawrjeuq taf-aer maqpar teq ma de. Aqdui ha Aqkaqzaq ghawqmya ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-awr, Kalizaq pyeuflar-awr, kakhof-eu jeq za-awr, uqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq za-euq gar yamawr ngae tiqjawr nuikhanr shir mya. Zaqsiq tsawrganr-euq dawq yagaq-awr nae ya hageuf-euq mirnae, nar teumirnae, lar-awr meuq-eu jawr-eu Aqkaqzaq khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr, Vietnam mirkhanq jawr-eu Aqkaqzaq khawfni Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr, lafbui meuq-eu jawr-eu, ma meuq-eu jawr-eu Aqkaqzaq, dawqtawvluf, ngaq mirkhanq, shif mirkhanq jawr-eu Aqkaqzaq, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv yagaq-awr nae hageuf luf-a laer yagaq-euq mirnae laqkhaq caer mya. Nar teumirnae, haeq laer aernaeq mawfnya. Mirtsaq khoertav jawr-eu, mirtsaq khoertav daef-eu tsawrhaqzaq, zaqsiq tsawrganr-anr dzaeqdzaeq-eu laer aer-eu deuq, Miqyaer maqjan-anr deuq de. Zaqsiq tsawrganr-anr dzaeqdzaeq-eu laer aer-eu deuq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale-awr lafyaq khoertav tsawrhaqzaq-euq gharduq lafyaq khoertav kamq shir mae laer aer-eu dawq teudawq-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq dawq laer sawr taq laer taq. Gawrliqtu sanqbof-anr bof-anr taq. Aqyawfmaf-euq gharduq-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav-anr zafkale-awr nae tsawrhaqzaq iqbax gharduq lafyaq khoertav-anr kamq shir le laer aer teu-aq, tiqpawf-iq hageuf coer par maqghae-a laer, tiqpawf-iq gardanr maqtsoeq-a laer aqyawfmaf heulof sawr taq laer taq. Aerkhawf, Miqyaer nae tserdov taq-awr, uqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu laer Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-aq, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax pidzae gharduq lafyaq khoertav-anr kamq shir le-awr, lmqbymr-anr smq nan smq mir bi bafpan-awr, heugar nae nar ghofdaef lar-awr nae, Aqda Miqyaer jawrgar ghof jawrler-aq laer aer-eu teugar teu-aq, zaqsiq tsawrganr pyeuf-a laer taq, baoq pyeuf-a laer taq. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq teudeuq-eu gharduq-aq, dawq teudawq-aq, baoq, Miqyaer-euq baoq pyeuf-awr, Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr pyeuf-a laer taq. Teumirnae laqkhaq caer mya. Aqdui ha yawqghaq navluf Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr zataq-euq khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya lar-euq aqdui ha Aqkaqzaq khawfni yawqnan navluf Miqyaer-euq zaqsiq tsawrganr yawqnan navluf siqnya lar luf nga laer mawr-euq mirnae laqkhaq caer mya. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar deuq-anr iqnymr cif nuijan anrcoer paq-aer sarjax zif-awr daef-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha maqdzawgeuf-eu mirnav-aer nae, saqlaqlor arganq saevduq aqyawf lawcaf puma-anr jawr nae aqyawf saqlaq geufluf mae. Aqnymr aqyawf gardeuq-anr lawcaf puma-anr jawr nae aqyawf saqlaq geuf-awr nae sheuqghae luf mae. Aqyawf nuijan anrcoer paq-aer sarjax zif-awr yawdaef daef-eu garkawv aqyawf nae sarkir kamq taq-euq gar yagaq ngae tiqjawr laqkhaq caer-a mya. Khoertaef maqngeur, aqyawf nae Aqkaqzaq-eu gharduq laejae-euq, Aqkaqzaq-eu gharduq aqyawf Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu gar yahaw ngae tiqjawr khawfni laqkhaq caer mya. Teumirnae aqyuif aqnyir keuv bi haw-awr laer aqnymr cif laeqhmq taq ma. Nar teumirnae haeq gar deuq-anr tiqkawv lof-aer haw-ir ma hawrjeq saqlaqlor arganq saevduq guq hawr-eu saqlaqma pirdawv aqyawfnyaf nae sarkir kamq laf gar tiqkawv lof-aer haw-ir ma. Sardawq khawqnymr Aqkaqzaq yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr, ngaq-euq tsawrmyanr saqlaq arganq saevduq guq. Dawqcawq puq ma, ngaq-euq tsawrmyanr saqlaqma pirdawv. Nymq-mr lawcaf kaq Kalizaq armur-euq lafkhoer saqlaq geuf-awr nae sheuqghae luf-eu 17 khof dovle-euq nga. Kalizaq armur naeq-aer cawq aqjox-aer cawqluf nga laer aernar, ABA sawq-awr maeq-eu pawnae khawf cawqcawq luf-awr, jawrnan dzeur-awr nae, ngaq ngae mir khawf tiqkawv lof-aer Kalizaq armur-eu gharduq guiqlanq sharcaw-eu jeq jav-awr nae, khoernar jawrnan ngae nan uqcif tawqpaw khawf, aqma-euq armur laer aer-awr nae, tiqnymr sar-aer tiqnymr khoerlof ir-awr guiqlanq sharcaw naeq-ir Jarlif gui-awr nae ghaq bif-eu cawq heulof-aer cawqluf-eu ma. Yaerdawq khawqnymr tsoftsaf-euq baqdanae daefzir shawrlar-euq taef-aer maqngeur-eu, car-awr jaceuq-eu pawkhawf ghaq khavlar-awr nae, uqduq tanqnymr oe-eu khawf myaqlar-awr, Miqyaer-euq dawqkhawf ghovshaw nya-eu myaqlar-euq mae. Teumirnae saqlaq lor arjeq aqyawf-anr khawf noeqmuiq duidui-eu mir-a. Aqjeq mirnae aernar, yaerdawq khawqnymr-anr bae yaerbof dzaw-eu jeq pantaq-awr nae, ABA 4 khawf pan, ABA 3 khawf pan, ABA 6 khawf pan-awr nae, nar nymrma ngeur dzaeq aqkaq-euq pyativ laer khawf pan-euq mirnae, nar khoertaef-aer maqlof ni saqlaq lor aqyawf nuima muiq-awr nuijaer jaer-awr nae, car-awr jaceuq-eu khawf ghawqmya jeq bofdov-awr, dzaw-eu pardmq khawf ghawqmya jeq, ghawqmya dmq bofdov taq-awr nae, yawqha pur yawqha khawf ABA sawq-anr maeq laer aerkhof lof-aer ghaq bif-awr nae aryaq bif-awr bimr naeqlaf-euq mirnae, aqyawf-euq baqdanae aqkaqzaq artiv gorlar luf-awr nae, Miqyaer-euq dawq khawf par ghovshaw dzaeqlar-awr, yawshawr saflar-euq garkawv khawf par ghovshaw dzaeqnya lar-awr, maeqhu paw-euq gharduq arpyar aqjox-aer daqtaq nga laer aer-eu nar, Kalizaq Miqyaer-euq dawq dzaw-eu tsawrhaq myaqlar ni khawf, heu khawf arpyar tiqjeq, Kalizaq geuf taq-awr Miqyaer maqsiq duq nya-eu deuq siqduq larni khawf nar, heu taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer-anr maqjan-eu deuq jawrluf-a siq. Tiqnan Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar nyani laer heulof-aer arpyar bawqtov heulof-aer jav-eu ma. Yaerdawq khawqnymr mirtsaq paertsanr heu tsanr-euq baqdanae, aqkaqzaq-anr guiqlanq pyeuf-ir luf mae. Nar heulof-aer aqjox-aer pyeuflar nya-euq la laer aernar, saqlaq lor arjeq yaer byanguq hawr-eu aqmani shir, yaerdawq khawqnymr gar mrcawq hawr-eu saqlaq saqma yawqghaq navluf nuima keuv-awr laejae-awr nae mr-euq baqdanae heulof pyeuf nya-eu mae. Ngar tiqpawf-iq maqsiq nya-aq, guiqlanq saflar paw-euq aqda jawrlaw hawr nga laer noeq mirnae ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq zaw-aer maqcae nya. Nuinanq nuiyu taq-awr nae maeqnaeq tsovnaeq laf-euq noeqkeuv nya, noeqmuiq nya. Aqda Miqyaer bosav luf-ur. Nuijan anrcoer paq-aer sarjax zif-awr yawdaef daef-eu laer aer-eu teu-aq, aqcawq aqduimaf-anr nuijan anrcoer paq-aer aer-eu teugar teu-aq, yawawq maqngeur-a. Aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq nae aqduimaf-anr aqghoe aqma maqngeur nar hawqghoe bi taq-eu laer aernaeq. Teumirnae aryamq arlawr zmq-awr, aqcawq aqduimaf-anr nuijan anrcoer paq-aer, aqduimaf-anr yawqjeq nav-awq taqcoer paq-aer ghaenya ni ghae-euq khoer-aq, aqduimaf aqyawfmaf-anr sarjax zif-eu tsawrhaq nga laer yabi siq mae. Teumirnae aqdui ha yawdaef daef ngae, sarjax maqzif-euq nar, aqcawq maqjan coer-a. Aqcawq aqduimaf-anr maqghoe coer-a. Nar teumirnae, saqlaq lor arganq aqyawf 17 khof byanni aqyawf Kalizaq armur sheuqghae luf-eu laer aer mya lawr. Nar teumirnae, aqyawf khawfni sarjax zif-eu tiq ghaq mirnae aqcawq nuijan anrcoer paq-aer ghae-euq tiq ghaq mae. Nar teumirnae, nuijan anrcoer-eu laer aer-eu teugar teu-aq, ghawqmya pov aqduimaf-eu daefzir-anr yawmuiq jeq anr, yawmuiq jeq mr-euq khoer-aq, yawmuiq mae. Aerlawr khawf, yawdoer jeq tiqpov mr-euq mawr-euq nar, khoer-aq, yawmuiq jeq 10 pov mr-euq navni tawq-eu mae. Yawjeq majeq ngar oeq khof ngaq khof yawmuiq jeq taef-aer mrlaf ngae tiqjawr, yawdoer jeq tiqpov taef-aer par mr nar, aqcawq ngaq-anr khoer hmq sawr naeqlaf mae. Haeq teumirnae, nuijan, aqcawq nae nuijan bi, nuijan, aqduimaf-anr nuijan anrcoer paq-aer ghae-eu aer teugar teu-aq, aqduimaf-euq daefzir nae yadaef mawrnaeq-awr sarjax yazif mae. Nar teumirnae yawshaq tiqjeq mae de. Nar mirnae aqyuif aqnyir heulof-aer nae mawfnya. Nuijan anrcoer paq-aer sarjax zif-awr yawdaef daef-eu aer teugar teu-aq, yawawq maqngeur-a. Aerlawr khawf tsawrhaqzaq maqjanr nya-a maqngeur-a. Nan-anr nae aqduimaf ya hawjeq saflar paw guirdeuv deuv-eu laer aer nga lawr. Guirdeuv deuv-eu teugar teu-aq, sarjax zif-eu. Guirdeuv teugar teu saflar paw-euq guirdeuv maqdeuv ghaq nya nar sarjax maqzif-a. Sarjax maqzif nar aqcawq nuijan uicuir paq-aer maqghae-a. Nar teumirnae aqduimaf Miqyaer-anr yaghoe mae. Haeq teugar deuq nae lar mae. Nar teumirnae Miqyaer-anr maqghoe nar aqduimaf sarjax zif-eu tsawrhaq maqpyeuf nya. Nar aqcawq khawfni nuijan maqanr coer mirnae aqduimaf-anr khawfni maqghoe coer-a. Nar mirnae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq aqduimaf Miqyaer-anr dawqpae-aer taq mae laer. Nar teumirnae saqlor arganq-anr khawfni guiqlanq huiqmya de. Miqyaer-euq gar mrluf-awr nae lawcaf kaq-anr aqyawf sheuqghae luf mirnae, nar ghawqmya ghaq jawr taef-a. Saqlaq geuf taq-awr nae maqngeur nar khawfni yawqha-euq Kalizaq armur jawr nae sheuqghae luf-eu, sarjax zif-awr nae sheuqghae luf-eu nar nymrcif-aq aqduimaf sarjax zif-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzaw mirnae, sarjax zif-eu garkawv-anr ya jamyaq dzaeq mya. Nar hawjeq sarjax zif-eu, sarjax zif nar aqduimaf-euq daefzir-anr aqcawq nuijan anr coer nga. Nar teumirnae aqyaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq sarjax zif-eu laer mawrlar nga. Haeq gardeuq-anr aqsur-aq guiqlanq bishar caw-eu jeq jav nar khawfni bofanr lef nya mae de. Teumirnae haeq gardeuq kar nmrba arsaq saq-aer ngae tiqkawv lof-aer guiqlanq shar caw ma. Ghaq yurgeuf gar le anr ma, nymrcif lafkhoer-awr. Ghaq yurgeuf nar aqgeu jeq garkawv nga nar, aqsur aer-euq lof-aer nuijan anr coer paq-aer sarjax zif-eu, maqngeur nar sarjax zif-awr daef-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-ir ma. Pardmq teudmq-anr nae yurdov laf ma-awr, teugar deuq hawjeq saqlor arjeq nae aqyawf guiqlanq dawqmaeq-eu mawrkawr khawr taq nar, nymrcif-aq garkawv yaef-anr dzawgeuf-ir ma. Nuijan anr coer paq-aer sarjax zif-awr yawdaef daef-eu nar, aqsur aqgeuf mawf nya laer, pardmq teudmq aqsur aqgeuf mawf nya laer nar khawfni, yaerdawq khawqnymr oe nae zeurle nya mae de. Aqyawf-euq arpoeq nar, 110 baf laer aertaq nga nar, gardeuq-anr guiqlanq dawqmaeq-eu mawrkawr 200 kawv janr taq, 200 kawv janr taq. Nar teumirnae 200 kawv-euq lafkhoer nae yaef kawv tiqkawv-anr dzawgeuf ma. Aqdui ha nymrcif lafkhoer nar, aqduimaf nuijan anr coer paq-aer sarjax zif-awr daef-eu laer aer-eu teugar teu-aq, yawshaq tiqjeq lawr khawfni uqshoe aer-euq lof-aer maqmr nya-eu maqjav laer aer-euq mirnae, maqmr nya ni-aq, aqdui ha maqjav. Miqyaer-anr dawqpae taq nae mr nar, aerlawr Miqyaer-anr dawqpae maqtaq nar aqdui maqmr nya-euq mirnae, nar Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqjox aertaq nga laer nar, Lurkaf deuvma 16 deuvzaq 10 lafkhoer heulof-aer taq mae. Yawnyir jeq-anr sarjax zif-eu tsawrhaq, yawhuiq jeq-anr khawf sarjax zif taef-a. Yawnyir jeq-anr maqdawr-aer maqtsaq-eu tsawrhaq, yawhuiq jeq-anr khawf maqdawr-aer maqtsaq-a laer aertaq mae. Ngar maeqhu paw le gharduq guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Iqnan khawfni tiqnan ngamaf gardeuq-anr tiqkawv lof-aer uiqlar-awr nae, Aqda-awr, haeq nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Aqgeu jeq garkawv-anr nae ghaq yurgeuf lar ngaq aernar, nuijan anr coer paq-aer sarjax zif-awr yawdaef daef-eu laer aer-eu teu, Aqda-or, haeq nawr nawq-euq hawkhaeq-anr nae ngamaf-anr bi haw naeqlaf. Ngamaf yawqnan nan-anr nae guiqlanq saflar paw guirdeuv deuv, sarjax zif ni guirdeuv deuv, nawr ngamaf-anr maqsheuqghae nar ngamaf maqjanr nya. Aerlawr khawf nawr ngamaf-anr sheuqghae maqngeur nar, nawq-euq yawshawr saflar ngamaf naeq-aer bijawr le-awr nae zaqsiq tsawrganr bifnaeq laf-awr nae, nawq-euq baoq khoer ngamaf-eu daefzir anrluf mirnae, ngamaf nan-anr nae sarjax zif-awr daefnya ma laer ngamaf jan ma. Teumirnae Aqda-awr, haeq nymrcif nawr aqgeu jeq maeqnaeq mawfnya, aqgeu jeq yamr caw-a laer, haeq gardeuq-anr nymrcif ngamaf-euq daefzir-euq lafkhoer ngamaf yawqghaq navluf-eu khoertav nawr maeqnaeq laf laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyawf nymr haeq gardeuq le-anr ma. Arbar teubar Sanqpaq Yeqsur nae yawjeq majeq dawq aertaq-euq arbar nga. Aqyawf nymr aqjox aertaq ngaq laer nar, yawnyir jeq-anr sarjax zif-eu tsawrhaq, yawhuiq jeq-anr khawfni sarjax zif mae laer taq. Yawnyir jeq-anr sarjax maqzif nar, yawhuiq jeq-anr khawfni sarjax maqzif-a laer. Aqyawf nymr haeq gardeuq arbar teubar Sanqpaq Yeqsur nae yawjeq majeq dawq aertaq-awr nae, sanqpaq tiq ghaq zaqkhav-anr smr ghaq, zaqkhav smr ghaq-anr pyur baf bifnaeq-aer nae jeqgaf bigaf-ir-a laer aertaq. Nar nyiq tiq ghaq ardanq bae-eu ghaq nar, gafjeuq nae ghoflar, nyiq ghaq tiq ghaq gafjeuq nae ghoflar nar, dzar tiq ghaq nar, Sanqpaq khoerghaq nae bifnaeq-euq pyur khoer mirtsaq-anr duqpanq taq-awr nae, sanqpaq-anr bifkhof naeq ler-aq laer aertaq nar, sanqpaq lof-aer taq mae. Kuirlaf zaqkhav arsaq saq-eu ghaq aqyawf, sanqpaq nae bifnaeq taq-euq pyur khoer gardanr tsoeq-ir ni maqsmq mirnae lawr. Sanqpaq khoerghaq aqyawf-anr zawr doer-eu zaqkhav-or laer naeq mae, lafnyir paw jawr-ir-awq laer gardeuv jawr maqngeur nga laer. Nar teumirnae heulof-aer taq, aqduimaf khawfni heulof mae, aqyuif aqnyir-awr, aqduimaf irkanr jawr-eu maqngeur nar khawfni, Kalizaq armur-anr sheuqghae luf-eu yawnyir tiqjeq nae arpoeq maqtaq baw ni, maqpoeq-a maqlawq-a laer, garkawv teukawv-aq yawnyir-a, ngaq nae mr-eu gardeuv gar-aq, gardanr maqtsoeq-a yawnyir-a laer noeq-eu nar, Miqyaer nawq-anr gar yawhuiq maqbi mr naeqlaf. Miqyaer nawq-anr gar yawhuiq bimr-eu laer, yawnyir jeq-anr jeq ter bi toeqciv naeq-aq mae, bimr dzaw naeq-aq mae. Khoer hmq-anr nawr nyaeftaeq nae sarjax yazif mae. Khoerngae tiqjawr, heugar sanqpaq teughaq-euq zaqkhav ardanqbae-eu ghaq, marbyav ngaq byav bifnaeq-awr nae, jirjeuq arcuiv ngaq byav gaf jeuq-awr nae 10 byav bifkhof naeq-ir-euq lof-aer, khoerngae tiqjawr sanqpaq khoerghaq haeq laer aernaeq-eu mae. Nawr-aq, sarjax zif-eu kuirlaf zaqkhav mirnae, nawr meuq 10 meuq maqngeur nar meuq ngaq meuq hawlanr ir-awq laer aernaeq taq-euq mae. Haeq teumirnae aqyawf ngaq byav-anr sarjax maqzif nar aqyawf 10 byav-anr maqza nya. Nar teumirnae aqyawf ngaq meuq-anr hawsav ngae sarjax maqzif nar 10 meuq-anr aqyawf maqya haw-aq. Haeq teumirnae heulof-aer naeq mawfnya, nawr Kalizaq armur jawr nae aqgeujeq yamr lof-e. Nawr nawq-euq zawqjir lafkhoer sheuqghae luf ma laq? Maqngeur nar nawr aqgeu deuq jawr nae sheuqghae luf-e. Tsawrhaqzaq tiqdzerdzaq-anr maqngeur nar tiqdzerdzaq-anr sheuqghae luf mae. Khoerdzerdzaq-anr nawr yawmuiq paq-aer sheuqghae-awq, danqbae-awq. Maqngeur nar khawfni, tiqghaq-aer maqsheuqghae luf khawfni, yawqha mawrdo yawqha yasheuqghae mae. Haeq teu mae, nawr nawq-euq mawrdo har noeq har dovlar-eu jeq-anr taef mr nar, nawr nawq-euq mawrdo-anr maqsheuqghae nya-euq laer khawf siqlar-eu mae. Nar nawq-euq mawrdo-anr maqsheuqghae nya-euq nar, nawr aqcawq-anr khawf maqsheuqghae nya. Haeq teugar teugar aermawf-eu mae, Miqyaer lawr. Aqduimaf dzawgeuf-ir ma. Nuijan anrcoer paq-aer sarjax zif-awr yawdaef daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu ardanq bae-eu jeq-aq, nawq nae aertaq-euq lof-aer mrbyan laer aertaq mae. Aqyuif aqnyir-awr, aqduimaf yawdaef daef-eu taq, tiqpawf navnav maqnoeq-eu gar, maqnoeq-eu gar ngaeq-aer nae jawr mya. Mrnya-anr maqsiq, maqmr nya-anr maqsiq, mrnya paq-aer ghae mya laq, maqngeur nar maqmr nya nya laq laer maqnoeq ni ngaeq dzeur nae jawr mya lawr. Nar khoerngae tiqjawr beu noeqlar mya lawr ngaeq dzeur nae, or maqngaeq nmr-euq lawr nya laer. Heulof maqbi noeqlar-eu gharduq, aqduimaf maqngaeq minav nae jeq ter ya sharnoeq nga. Aqdui ha nae ngaeq-eu teu aqdui mrbyan nya mya laq laer. Yawjeq majeq, aqduimaf maqmr byan nya gar keuv ngaeq-euq nar, khoer-aq, aqcawq-anr cawba mawf-eu nuima anr-eu khawfni, tiqdzerdzaq-anr haw nar, maqjanr nya gar keuv ngaeq-eu khoer-aq, khanqsaer tawf-eu gar pardur-a, maqjanr nya gar keuvni ngaeqngaeq-aer lawr. Nar teumirnae, aqdui ha nae ngaeq-eu khoer yamr byan nga. Aqdui ha nae ngaeq-eu khoer mrbyan-euq teu-aq, aqdui ha sarjax zif-eu laer mawrlar nga. Teumirnae, aqdui ha sarjax zif-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, aqdui ha mrnya par ghae-eu jeq taef-aer yangaeq nga. Maqngeur nar, aqdui ha maqmr nya-euq jeq-anr ngaeq-awr nae maqmr nya nar, aqdui ha nae ngaeq-eu lof-aer maqmr byan nya mirnae sarjax maqzif-eu laer khawfni mawrlar nga. Nar teumirnae, aqdui ha maqngaeq minav nae sharnoeq-awr nae yangaeq nga. Nar, aqdui ha ngaeq-eu khoer mrbyan nya-euq nar, aqdui ha sarjax zif-eu tsawrhaq nga laer mawrlar mirnae aqcawq nuijan anrcoer nga. Aqdui ha-anr hawghoe taqcoer nga. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqjox aertaq teugar-anr tafler-awr nae, haeq laer aertaq nga. Dawqdaq deuvma 25 deuvzaq 14 lafkhoer lof-aer taq nga. Yawqha lafsawq maqbif nya-eu gar keuvni, khanqsaer jaev-eu tsawrhaq uqyaer maqanr-eu mqdmr hawr-eu jaqlaer-anr dur-eu mae laer. Yawqha lafsawq maqbif naeq nya gar keuvni, khanqsaer jaev-eu tsawrhaq aqgeu jeq dur nga laer nar, uqyaer maqanr-eu mqdmr-anr dur-a laer taq. Maqngeur nar khawfni, jaqlaer-anr dur-a laer taq. Tiqpov nav nar aqdui ha-euq daefzir khawfni heulof-aer keuvle nya mya. Uqshoe aer-euq lof-aer maqmr nya gar keuvni mrnaeq ma laer, maqjanr nya gar keuvni janrnaeq ma laer, heu-aq, aqdui ha khanqsaer jaev-eu lof dur nga. Maqmr minav-nae khanqsaer jaev dzeur-euq maqngeur nar-awq ni, maqmr nya gar keuvni ngaeq-eu. Haeq teugar teu ngaeq nar, aqcawq aqduimaf-anr nuijan maqanr ni pyeuf-awr, aqdui ha khawfni sarjax maqzif-eu tsawrhaq ya, sarjax maqzif-eu tsawrhaq tiqghaq nga laer mawr-a ngaq yawqnyir. Nar teumirnae nawq nae aertaq-euq lof-aer yamr byan-eu nga. Mrbyan-eu gharduq mrnya-eu jeq yangaeq nga yawqnyir. Nar teumirnae maqngeur nar khawfni dawqghaq lawq-awr nae, maqsiq lawr, ngar janrnya-eu nmr heulof janrnaeq mawf mir-a laer khawfni yangaeq nya taef-a. Nar heulof ngaeq nga laer mrnya, mrbyan nya par ghae-eu jeq yangaeq nga lawr yawqnyir. Dzar tiqdeuv par haw-ir ma. Dawqdaq deuvma 20, deuvzaq 25 lafkhoer heulof-aer taq mae. Arsaq saqlar ngae, maqkamq lawnmr-aq ghaq mir-a laer noeqlar paq-aer, yawshawr jeq lof-aer lawrnaeq ma laer yawkawr-aer aer-eu-aq, yawqhar yawqha lanrjm khmr gar dur-eu mae laer taq. Lanrjm khmr jeq pyeuf-eu mae laer. Arsaq saqlar ngae, ngar dawq teudawq maqngaeq nmr-aq lawr nya, ngar maqkamq nmr-aq lawr nya laer maqya noeqlar paq-aer, maqya noeqlar paq-aer lawr, aqdui ha yawmuiq paq-aer ya sharnoeq nga. Dawq ngaeq ngaeq-eu teugar teu maqngeur nar, heulof noeqlar nar, aqdui ha yawqhar yawqha lanrjm khmr taq-euq gar dur mae laer taq nga. Yawqhar yawqha duqkhanq, duqkhanq khanq-anr nae yawqhar yawqha gaq anr gar dur mae. Yawqha khanq-anr nae yawqha gaq anr-euq gar dur mae. Nar teumirnae aqduimaf ngaeq-eu teugar teu yawmuiq paq-aer ya sharnoeq nga. Maqshar noeq minav-aer ngaeq-eu teugar teu-aq, ngaeq-eu kawr-eu teugar teu-aq, yawlaeq yawca tiqjeq nga laer, sarjax maqzif-eu tsawrhaq nga laer khawfni mawr-ar nga. Aqyuif aqnyir-or, haeq teumirnae yaerbof lafkhoer lof-aer taq maeq lawr. Narhaq-eu yawkawr-awq laer, aqcawq-anr ngaeq-eu taqkawr laer. Teumirnae aqdui ha jeq ter, aqcawq ngaeq gar jeq ter ya narhaq nga. Aqdui ha ngaeq-eu kawr nar, aqdui ha nae ngaeqdov-eu khoer, aqdui maqmr byan nya nar, yawshaq nga aqyuif aqnyir-or. Nar-eu mirnae, aqdui ha aqgeu jeq ngaeq khawfni, yawmuiq paq-aer sharnoeq-awr nae, yawmuiq paq-aer safhaw-awr nae, aqduimaf mawrdo mrcoer par ghae mir-a laq, maqngeur nar mrpyeuf nya par ghae mir-a laq, aqdui ha mawrdo aqjeq anrluf nya laer, yawmuiq paq-aer sharnoeq nae ya ngaeq nga. Maqngeur nar-awq ni nawr mrpyeuf nya par-aer maqghae-eu tiqjeq aqcawq nawq-anr sharlar ngae tiqjawr, heujeq khoerjeq mrnaeq-aq laer sharlar ngae tiqjawr, nawr aqyawfmaf-anr taqguir siq, ngar nymr aerkhof naeq ma laer aernae, arlawr lawr-aer aqduimaf Miqyaer naeq-aer aryamq zmq-awr nae aerkhof naeq nya taef-a. Aqyuif aqnyir-or, nar teumirnae Miqyaer nawq-anr aernaeq laf taef-a. Miqyaer nawq-anr zaqsiq tsawrganr bifnaeq-a taef-a. Aqjox aerkhof naeq laer. Nar teumirnae maqmr nya-eu khoer-aq, maqmr nya laer aernaeq-eu teu-aq, daqgar-eu jeq maqngeur-a. Teu-aq, aqdir aqmar tsaq-awr dawr-eu dawq ngaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqmr nya nar maqmr nya laer aer-eu teu-aq, Miqyaer-euq yaerbof aqjox aertaq nga aqyuif aqnyir-or. Maqtaeq deuvma 5 deuvzaq 37 lafkhoer lof-aer taq mae. Nawq-euq dawq-aq, ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur laer taef-aer ngaeq-awq. Khoertav dzaeq-ir-euq nar, khoertav dzaeq-ir-euq nar, yawdoer ghaq-anr nae oe mae laer. Teumirnae Miqyaer-euq dawq aqduimaf-anr aernaeq laf mae. Aqyuif aqnyir de, dawq ngaeq ngaeq-eu dawqtmr tmr-eu aqjox ya tmr-a laer, janrnya nar janrnya ma, maqjanr nya nar maqjanr nya laer aernaeq-eu teu-aq, Miqyaer-euq dawq nae tsaq nga. Ngeur nar ngeur ma, maqngeur nar maqngeur, maqur nar maqur laer aernaeq-eu teu-aq tsaq nga. Nar teumirnae aqduimaf heulof-aer ngaeq-eu teugar teu-aq, saqlaq geufluf nga laer-aq, maqmr nya-eu jeq jav mae. Aerlawr khawf, aqduimaf haeq laer aernaeq nya mae. Teudawq-aq ngar maqsiq nya siq, tmq-aq ngar maqsiq nya siq, nymr ngar povtser nae nawq-anr aerkhof lar ma laer aernaeq nya taef-a. Teu-aq daqgar-eu jeq maqngeur-a, teu-aq safdawr par ghae-eu jeq maqngeur-a, teu-aq muiqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq mae. Haeq laer Beqtuvluv hawr nae Yorhaq-anr par noeqmawr nya. Aqyawf ha uqduq tanqnymr le laer ghae ngae, tsawrhaq tiq ghaq aqkuir kuirshir lafshir shir taq-awr nae, kuirshir shir taq-awr nae hawqshar shar luf-eu, aqyawfnyaf le ngae tiqjawr aqyawfnyaf-anr hawtsov taq laer aer-a. Nar khoerngae tiqjawr, hawjeq hawqshar shar-eu khoerghaq Yorhaq-anr hawtsov taq-awr nae pyurshuir bifnaeq laf-eu paq laer noeq-a laer aer-a. Nar teumirnae khoerlof hawtsov taq ngae tiqjawr Beqtuvluv mawr ngaq nar, khoerghaq-anr hawqshar shar luf-eu khoerghaq-anr pyurshuir, hawqshar shar luf-eu khoerghaq-anr laer aernaeq nga. Pyurshuir nganyaf maqur laer, nganyaf ur jeq nganyaf nawq-anr bifnaeq ma laer naeq-a. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nae turlar-awq laer naeq nga. Teugar aqdui ha aqjeq ur nar aqjeq ur ma laer yangaeq nga aqyuif nyir-or. Par haw tsaf-iq ngae, Hawjeq nuijan anrcoer paq-aer sarjax zif-awr yawdaef daef-eu ardanq bae-eu jeq dzawgeuf dzeur-awr nae nyiq jeq tiqjeq-anr ir-anr ma. Nawq-euq nymrdanq lavzif-awq laer aertaq nga. Lavzif-eu laer aertaq nga. Aqyuif aqnyir-anr, sarjax zif-eu laer aer teugar teu-aq, nuijan anrcoer paq-aer ghae-eu laer aer teugar teu-aq, aqdui ha jircaer bar-euq tsawrhaq maqngeur nar, oer mr bar-euq tsawrhaq siqnya mae. Aqdui ha lafbaeq baeq ngae, sarjax yadzaq mya. Ngar-aq nawq nae-aer maqshir tiqzir jawrsaef ma laer. Nawr, nawq-euq aqkuir cawv-ir, aqlaf cawv-ir, myavbaef baef-ir khawfni, ngar nawq nae-aer tiqkawv lof-aer zir jawrjir ma laer sarjax yadzaq mya. Haeq teu mae. Nawq nae dzaqtaq teugar teu nawr yamr byan mae. Aqcawq-anr sarjax maqdzaq-eu mirnae nae, nawq-euq miqzaq-anr, nawq-euq haqjir-anr sarjax jeq ter dzaqtaq mirnae, teu jeq ter yamr byan mae. Teu maqmr byan nya ghoerkeuv-aq, nawr lafjir paw maqmr byan nya siq. Teumirnae, Miqyaer aqjox aertaq-a, sheuqghae tsawrhaq aqjox ya pyeuf-a laer, Tirmorseq-euq sanqbof-anr heulof-aer taq mae. Miqyaer-euq gharduq mr-eu tsawrhaq, Kalizaq armur haw-eu maqngeur nar sheuqghae tsawrhaq, miqzaq tiq ghaq taef-aer jawr-awr nae yawqha-euq zawqjir khawf uvlanr nya-eu tsawrhaq ya pyeuf mae laer aer teugar teu-aq, tmr-anr aermawf mae aqyuif nyir-anr. Sarjax zif-eu tsawrhaq-anr aermawf mae. Sarjax maqzif nar, aqcawq nuijan anrcoer paq-aer maqghae nar, Kalizaq armur khawfni maqhaw saf nya, maqsheuqghae nya-eu mirnae, heugar aermawf-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae nawr nawq-euq zawqjir-anr maqsheuqghae nya-euq nar, nawr-aq sarjax maqzif-eu tsawrhaq nga laer mawrlar-eu mae. Nawr-aq nawq-euq pyaqzaq-eu, nawq-euq paeqzaq-eu gharduq maqmr maqshar-eu nga laer mawrlar-euq mae. Teumirnae aqcawq nawq-anr jancoer paq-aer maqghae-a, nawq-euq nymrdanq lafkhoer nawr jeq ter maqlavzif nya-euq nar, yaerbof lafkhoer aqjox-aer taq aqyuif aqnyir-or, haeq laer taq-euq mae. Heqbyaer deuvma 13 deuvzaq 4-eu lafkhoer heulof-aer taq, tsawrhaq yawqghaq navluf oermr bar-eu jeq-anr taqhuiq-awq. Yufzar khawf yawshawr shawr-aer bijav-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq-anr haqmiq sheu-eu hawr-eu banq-awr joe-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer yarkhaq dar taef-a laer taq. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae nawr, nawq-euq miqzaq naeq-aer maqngeur nar, nawq-euq haqdzerzaq naeq-aer sarjax dzaq dzeur taq-euq mirnae, nawr aqyawfmaf-euq lafnyir paw nawr cav laer aer nga lawr, hawjeq taqdawq pawnae beu. Nawr nawq-eu nuima aqcawq-anr maqya bif nga. Nawr aqcawq-anr maqya ngaeqcawq khoeq nga. Nawr sarjax yazif nga. Nawr yufzar khoer yawshawr shawr-aer yabi jav nga. Tsawrhaqzaq shiqshaq-eu yufzar taef maqngeur, nawq-euq nuima-euq lafkhoer yufzar khoer khawfni yawshawr shawr yabi jav nga. Nawr aqdir aqma-aer zaqmiq aqbur maqngeur nar, aqli sheuq-eu nae yufzar maqyuf ler-euq khawfni, maqyuf ler-euq khawfni, nawq-euq nuima lafkhoer noeq-eu nar, Sanqpaq Yeqsur aqjox-aer taq, banq-awr joe-euq mae laer aertaq nar, teumirnae nawr nawq-euq miqzaq-anr maq lavbanq mawf, nawr nawq-eu haqdzerzaq-anr maq lavbanq mawf nar, nawr sarjax teu yamr byan nga. Sarjax yazif nga. Nawr nawq-euq paeqzaq-eu zawqjir-anr jeq ter ya lavzif nga. Nawq-euq paeqzaq lafkhoer maq lavzif ni yawpyav yawsar-aer ghae-awr nae nawr maq sheuqghae nya-euq nar, sarjax maqzif-eu tsawrhaq laer mawrlar-awr nae, nawr aqcawq-anr aqjox-aer sheuqghae nya nmr. Nar aqcawq khawfni nawq-anr hawmawr ngae nawq-anr nuijan maqanr coer-a. Nawr-aq sarjax maqzif tsawrhaq nga laer mawrlar mirnae, aqyuif aqnyir-anr haeq teugar uqshoe ba ardanq bae-euq jeq-aq, nawq nae aer-euq dawq khoer yamr byan. Nyiq jeq tiqjeq-aq gui jeq nga nar, nawq-euq nymrdanq lavzif-eu, lavzif-eu laer aer-eu teugar teu-aq, nawr yamr lanr-eu mae. Nawr yahaw pir-eu mae. Nawr yahaw sav-eu mae. Nawr aqyuif geuf taq-anr nae sheuqghae taq-eu mir-aer nawr ya ciqdaq-eu mae. Aqsur-aq maqkaq lawr, yawqha haqdzer-aq shir-awr, yawqha tiq ghaq taef-aer miqtsoeq tsoeq-aer nae jawrluf-eu nar khawfni, nawr sheuqghae-aer ghaq geufluf mirnae nawr ya yawf daq-eu mae. Nawr ya haw pir-eu mae. Nawr ya haw sav-eu mae. Teu-aq, nawr uqduq pyeuflar taq mae nawq-euq zawqjir lafkhoer. Nar aqli khawfni yawqha-euq paeqzaq maqngeur nar yawqha-euq miqzaq, Miqyaer nae sheuqkhof-awr nae yawqha taef-aer jawr-euq nar khawfni, khoer-aq yawqha ya haw sav-eu mae. Maqngeur nar, yawqha miqzaq maqjawr nae yawqha zaq aqcawq jawrgar bijawr-ir maqngeur nar, maqhaw savni byaerdzae teu nar, nawr sarjax maqzif-eu tiq ghaq nga laer khawfni mawrlar-eu mae de. Nar teumirnae nyiq jeq tiqjeq-aq, nuijan anr coer paq-aer sarjax zif-awr yawdaef daef-eu-aq, nyiq jeq tiqjeq-aq nawq-euq nymrdanq ya lavzif-eu mae. Smr jeq tiqjeq-anr ir ma aqyuif nyir. Smr jeq tiqjeq-aq aqjox taq ngaq-aer nar, sarjax zif-eu tsawrhaq nga laer aqjox mawrlar-awr nae aqcawq nawq-anr nuijan anr coer nga laer aernar, nawq-euq lafsawq ya zmq mae. Nawq-euq lafsawq aqgeu jeq javle. Nawq-euq lafsawq khoer yurduf laf-awr nae nawr ya zmq mae. Ardanq bae-eu jeq aqgeu jeq nga. Nawr maeq-awr tsov-eu paw jav-ir laq, maqngeur nar nawr ghaq bif-eu paw jav-ir laq, guiqlanq sharnaeq-eu paw jav-ir laq, nawr khoer yurduf laf-awr nae, nawq-euq Kalizaq armur-anr, Kalizaq armur-anr yasheuq ghae mae. Ya cawba-eu mae, saqlaq-anr ya cawba-eu mae. Haeq teu mae, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq, Miqyaer nae biftaq-eu jeq yurduf laf-awr nae zmq-eu tmq mae. Nawr sarjax zif-eu yawnyir nyir laer ghae tiqjeq nae nawr sarjax zif nar yawhuiq jeq-awr zif mae. Iqnan nawr uicuiv taef anr-eu teu nawr yurduf laf-awr nae, nanr nae nawr nawq-euq zawqjir-anr sheuqghae luf ma laq? Nawq-euq zawqjir tsawrhaq tsawrhaq jirbaq dawrluf-a laq, yakhawf dawrluf-a laq? Aqjeq janrluf-a, nawr maeqnaeq luf ma laq? Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yur nae nawr maeqnaeq luf ma. Nawr nawq-euq zawqjir jawr-eu tsawrhaq-anr maqmaeq-eu nar, nawr sarjax maqzif-eu tiq ghaq nga laer mawrlar-eu mae. Aqdui ha maqmaeq par nya khawfni, Miqyaer-euq dawq aqdui ha-anr nae dovle-euq khoer, aqyawf-euq nuima lafkhoer gar anr-ir nar, Miqyaer aqyawf-anr gar mr mae. Yawshawr saflar aqyawf-anr gar mr mae. Maqngeur nar nawr danrmq beu-eu lafsawq mrluf laq? Lafsawq mrluf nar, nawr danrmq beu-eu teugar teu yurlaf-awr nae, Miqyaer-anr jaceuq-awq. Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Uqduq tanqnymr ir-awr nae zaq larvi dzawgar sheuqghae-aer laq? Maqngeur nar, tsawrkhav ma tsawrkhav da guiqlanq shar gar sheuqghae-aer laq laer, nawr nawq-euq lafsawq khoer yurlaf-awr nae Miqyaer-anr ya lawrnaeq mae. Teumae nawr sarjax ya zif-eu. Aqyuif aqnyir-or, haeq laer tiqdeuq navnav haeq laer mawr-euq nga lawr. Ngar mawrluf haeq laer mawr ngae tiqjawr ghawqshar shar ghae lar nya. Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu danrmq beu nae beu-awq laer aernar, laejae-eu yawkhav maqya mawr-a. Aerlawr khawf, mirtsaqzaq-euq dawqcar car-awr nae danrmq beu nae janr aernar, arlawr nuima saflar khoerpav yawqha-euq mawrdo maqjav ni zawbyov-aer par-aer car nya-eu, bif-eu ghaq bif-eu haeq teu mawrlar ngae tiqjawr, nuikhanr maqshir nya ngaq-anr Miqyaer-anr car-eu jaceuq ngae teunav ni laejae nmr laer mawr-ar nya. Nar teumirnae, iqnan aqdui ha-euq lafsawq teugar teu yur-awr nae Miqyaer-anr lawrnaeq-awq, Miqyaer-anr jaceuq-awq laer kurcawq ma. Nar nawr, nawq-euq lafsawq teu pyur jav-eu lafsawq jav-ir laq? Miqyaer nawq-anr pyur bifnaeq taq laq? Guiqlanq bifnaeq taq laq? Nawr pyur teu zmq-anr nae aqcawq cawba-awq. Aqcawq cawba-awq. Nawr mqtav mirkhanq-eu pyurshuir myawqganq, boeq khawf maqdzaq-ir nya, smrkawv khawf maqkawv-ir nya, smrkhoeq khawf maqkhoeq-ir nya-eu pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq. Mirtsaq khoertav smrkawv kawv-ir nya, boeq khawf dzaq nya, smrkhoeq khoeq-ir nya mae. Aqdanr tsof-ar nae par zaw byov nya-a siq. Maqnoeq maqdur jawrgar, gardzaq garkawv dovlar-awr nae gar tiq muir jer, gar deur tiq saev jer laer ya bif-ir khawf jav mae. Hae, khoergar maqbi keuv-ir ni aqduimaf pyurshuir myawqganq jav-eu lafsawq khoer bifnaeq laf nar zmq-awq laer aernaeq mawfnya. Yaerbof tiqtsanr par gui ngae, 1 Beqtuvluv deuvma 4 deuvzaq 10 lafkhoer lof-aer taq, nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr ghawqmya jeq-anr hawpir-eu tsawrhaq lof-aer, yawqghaq navluf tiq ghaq tirghaq guiqlanq pyeufni, yawqha nae zataq-euq lafsawq zmq-awq laer. Aqduimaf Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq hawpir-euq tsawrhaq pyeufluf nga aqnymr. Tiqdzerdzaq-anr nae maqngeur nar tiqdzerdzaq-anr nae, aqdui ha tsawrhaqzaq teu khawfni Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq pyeuf-eu nga. Kalizaq armur teu khawfni Miqyaer-euq pyurshuir myawqganq pyeuf-eu nga. Aqdir aqma nar pyurshuir myawqganq laer maqzmq mawfnya. Aerlawr khawfni, pyurshuir myawqganq laer maqzmq nar, aqdui ha tsawrhaqzaq ghovshaw-eu teu-aq arciv yawshaq nga. Miqyaer-euq gharduq-aq poeqdzaeq dzaeq-eu jeq laer aermawf nya. Miqyaer-euq gharduq-aq aqdui ha tsawrhaqzaq teu-aq poeqdzaeq dzaeq-eu jeq, Kalizaq armur khawfni poeqdzaeq dzaeq-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer-euq nar teumirnae aqdui ha heu-anr hawpir-euq tsawrhaq geufluf nga. Aqdui ha-euq maqngeur nga. Nar teumirnae heujeq yurlaf-awr nae aqdui ha ya zmq nga. Aqyuif aqnyir-or, uqshoe aer-euq lof-aer, kuirlaf zaqkhav tiq ghaq Miqyaer nae aqyawf-anr pyur bifnaeq-eu, sanqpaq khoerghaq nae pyur aqyawf bifnaeq-eu lafsawq khoer yurzaf taq-awr nae maqzmq ni, Sanqpaq Miqyaer aqyawf kur ngae tiqjawr haeq nawr pyur yurkhof-awq laer aernaeq ler mae. Khoerghaq lof maqghae ni, iqnan nawq-anr lafsawq aqgeu jeq bifnaeq taq, guiqlanq dawq bif-eu lafsawq bifnaeq taq la? Khawr zmq-aq taqyur zaf taq, taqduq panq-aer taq. Nawq-anr danrmq beu-eu lafsawq bifnaeq taq la? Dawqcar car nya-eu lafsawq bifnaeq taq la? Taqduq panq taq de. Yurdov nae Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Miqyaer-anr lawrnaeq-awq. Nawr danrmq beu-eu teugar teu Miqyaer-anr lawrnaeq ngae tiqjawr, Miqyaer aqyawf nawq nae danrmq beu-eu teugar dawqcar car-eu teugar dmq-anr zmq nae tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr binoeq pov binoeq par nya mae de. Teumirnae nawr khoer baqdanae nawr guiqlanq yawdzanr lafkhoer jawrlar-awr nae maqngeur nar mrpoeq lafsawq za taef-a. Nar pyur za-euq nar khawfni nawq-euq gharduq taef-aer maqshar noeq ni, Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq taq-euq khoer nawr bifnaeq-awq. Aqcawq-anr keuv cawba-awq. Nawr duqpanq taq ni, duqpanq taq-euq nar, Miqyaer nawq-anr tiqnan-aq zawr doer-eu kuirlaf zaqkhar-or laer lafnyir paw irdov-awq laer nawq-anr aernaeq lar taef-a. Khoerngae tiqjawr zawr guvlar par ghae-eu dawq tiqdawq mae aqyuif nyir-awr. Duqpanq taq-eu laer aer-eu teugar teu-aq, haeq laer aernaeq mawfnya aqyuif nyir-awr. Aqjeq-anr laer bi ghovshaw maqnya. Yawjeq mrjeq ngar danrmq beu nya nga lawr. Ngar guiqlanq dawqmaeq nya nga lawr. Nar-aq ngar maqmaeq mawf nga lawr, maqlaejae mawf nga lawr. Aqjeq poeq ngar teunav nar yamaeq ler-eu, aqjeq poeq ngar teunav nar yajanr-a laer, aqjeq poeq ngar yawqjawr nav-euq kirtav yamuiq naeq-a maqngeur nar danrmq yabeu naeq-a laer aer-eu teu, aqcawq bi beu-awr laer aer-eu teu, haeq teugar deuq aermawf-a. Aqdui ha-euq, aqdui ha nae za-euq khoer-anr maqzmq mawf-eu, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq khoer maqzmq mawf-eu duqpanq taq-eu nar, Miqyaer haeq laer aertaq mae. Nawr teugar yawnyir tiq hmq nae sarjax maqzif nar, nawr yawhuiq jeq khawfni sarjax maqzif-a laer aertaq mae. Teumirnae Miqyaer nae nawq-anr aqjeq bifnaeq taq-eu khoer zur nae sarjax zif-awr zmq-awr. Khoerngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr 30 bymr, 60 bymr, 100 bymr nawq-anr bifnaeq-a taef-a aqyuif nyir-awr. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir-anr ma. Nuijan anrcoer paq-aer sarjax zif-awr yawdaef daef-eu laer aer-eu teugar teu-aq, oeq jeq tiqjeq dzawgeuf-eu, nawq-euq aryamq-anr dzoeqdzaq mr-awq laer taq. Aqnymr-euq sarkaq arsaq saq-eu zir keuvlar-awr nae Miqyaer nae aertaq-eu dawq byanlar luf mae. Maqtaeq deuvma 24-anr tiqdeuv deuv lanni guiler-awq aqyuif nyir-awr. Heugar deuq-anr pyeuflar-euq Covid nargawr maef-awr shuf-eu maqngeur nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq gar diqcae cae-eu gar nymr arbar gardeuv mawrlar teu, haeq teu baqdanae teujeq taef-aer pyeuflar taq nga aqyuif nyir-awr, aqnymr sarkaq. Teumirnae iqnan nawr dzoeqdzaq yamr nga. Dzoeqdzaq yamr-eu aer teugar teu-aq, nawr aqjox daef-eu, nawr aqjox-aer aqjeq yamr-a. Aqnymr sarkaq ngaq nae noeq-eu maqngeur nar, ngar aqyuif nyir-anr bisiq mawf nar, aqnymr-aq Miqyaer-euq gar mr tar poeqdzaeq dzaeq nmr maqpar jav nga. Aqcawq lof-aer taq aqyuif nyir-awr, mirtsaq khoertav teugar teu arcuiv uicuiv 800 khof maqngeur nar maqpar daef nya nga, maqpar jav nya nga laer taq, mirkhanq khanqlan puivlar nga laer, tsawrhaqzaq myaqlar-awr nae, tsawrhaqzaq teu-aq myaqlar-eu mirnae yazmq mir lawr aqyuif nyir-awr. Yazmq-eu khoer aqgeujeq yazmq nga, mrmyawq keuka yajanr-eu mirnae arbawr deuv maqngeur nar, haqlo khoer laer kar laer aer nga lawr, maqngeur nar taqhiq laer aer nga lawr, teugar teu teu yur laer, hawjeq lawr, mrmyawq teugar teu yazmq baqdanae, hawjeq sarpaq yakawv teugar teu geuf-eu baqdanae, maqzmq nyani maqjav nyani, mirkhanq teu maqjav nyani pyeuflar nga laer aertaq nga aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae aqyuif nyir-awr, aqduimaf daefzir heuzir lafkhoer Sanqpaq Yeqsur zafkale-eu yamawr-eu maqpar aer nya mya de. Nar teumirnae laeqhmq deur taq-awq. Nar teumirnae zawr doer-eu aryamq heu yamq-anr yajawr ngae tiqjawr aqduimaf dzoeqdzaq yamr nga aqyuif nyir-awr. Miqyaer-euq yaerbof heulof-aer taq mae. Erpersu deuvma 5 deuvzaq 15-anr nae deuvzaq 16 lafkhoer heulof-aer taq. Khoermirnae nawmaf yanyan-aer daef-awq. Aqdzawq argan, aqdzawq argan lof-aer maqngeur-eu, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq. Deuvzaq 16 lafkhoer, nymq-mr-euq arnan aryamq-aq doer duidui-eu mirnae, aryamq-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq laer aertaq nga aqyuif nyir-awr. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq heulof-aer naeq-aq mae aqyuif nyir de. Nawq-anr dzoeqdzaq mr-awq laer yawdoer-eu aryamq keuvlar taq-euq mirnae, nawr zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq lof-aer daef-awq laer, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq laer aernar, aqgeujeq-aer mawf nga aqyuif nyir-awr. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aernar, nawq-euq gharduq yadzaq yadawr daefni, nawq-euq gharduq maqshaq maqya shaq-eu gharduq maqngeur nar, nawr daef, nawr tiq ghaq taef daef pir-eu gharduq nawq-euq gharduq taef bi sharnoeq-eu laer aer-a laq? Teu aermawf-eu maqngeur-a. Zaqsiq tsawrganr anr daef-awq laer aer teugar teu-aq, aqnymr aqgeujeq aryamq nga laer hawdov nya-awq laer aermawf-a. Iqnymr-aq, aqdui ha-euq gharduq taef sharnoeq nae daef-eu aryamq maqpar ngeur nga laer, yasiq tsawrganr anr-eu jeq tsawrhaq laer aermawf nar, nawr ya khofdov nya nga. Aqnymr aqgeu jeq aryamq nga laer, iqnymr-aq sharsuq ni maqjawr ni aqcawq-euq gharduq mr-eu aryamq keuvlar taq nga. Haeq teugar teu aermawf nga, dzoeqdzaq mr-awq laer, iqnymr tsawrhaqzaq yasiq tsawrganr anrlar duidui-awr nae, tsawrhaqzaq ganr duidui-awr nae yawqjeq navluf janrnya larluf nga. Teumirnae tsawrhaqzaq teu-aq yawdoer doer dzaeqdzaeq-ir-awr nae, maqmuiq maqjaq-eu jeq dovlar dzaeqdzaeq nga. Tsawrhaqzaq gaq-eu jeq teu cuiv-ir dzaeqdzaeq nga. Teumirnae heu yamq lafkhoer nawr dzoeqdzaq mr-awq laer, tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-awq laer aermawf nga. Ngaq jeq tiqjeq-anr ir-anr ma. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nawq-eu cawq-eu dawqpae yawf. Aqyuif aqnyir-awr, nuijan mrcoer paq-aer sarjax zif-awr yawdaef daef-eu teu-aq, nawr nawq-eu cawq-eu dawqpae ya yawf nga. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu teu-aq, Miqyaer aqdui ha-anr tiq ghaq tirghaq bi cawba-eu laer bijawr taq nga. Uqshoe aer-eu lof-aer, yawqha gharduq taef-aer maqshar noeq ni, aqnymr aqgeu jeq aryamq nga. Iqnymr tsawrhaqzaq noeqshaq noeqzanq-eu aryamq mae. Teumirnae aqdui ha aqyawfmaf-anr ya cawba-ir nga. Aqdui ha aqyawfmaf-anr ghaq ya bif-ir nga. Nawr aqyawfmaf-euq dawqpae ya yawf nga. Miqyaer-euq yaerbof heulof-aer taq mae, aqyuif aqnyir-awr. Dawqdaq deuvma 17 deuvzaq 17 lof-aer taq, cawq-aq, yawqjawr navluf gaq-awr, maernmr-aq, shaqzanq cawpi-eu gharduq daefle-euq mae laer. Maernmr-aq, shaqzanq cawpi-eu gharduq daefle-euq mae laer taq, cawq-aq, yawqjawr nav gaq-eu mae laer. Aqyuif aqnyir-or, nawr iqnan nawq-eu cawq jawr ma laq? Maqngeur nar cawq maqjawr-ir laq? Cawq maqjawr nar khawfni povbaw. Nawr ghaq bifnaeq nyani povbaw. Maqngeur nar khawfni nawq-anr ghaq bifnaeq nyani, nawr aqcawq-anr ghaq bifnaeq-eu taef maqngeur, nawq-awq bifnaeq nyani nawr cawq povbaw. Nawr cawq povbaw ngae tiqjawr nawr laeq-ir ca-ir ngae nawq-eu cawq nawq-anr aernoeq lar taef-a. Nar, nawr cawq povbaw taq nar, nawr khawfni aqyawf-anr aernoeq nya taef-a. Nar, nawr ya yawf nga. Nar, maernmr deuq ngar dzaeq, shaqzanq teu cawpi-eu laer daefle-euq-aq laer taq. Shaqzanq cawpi-eu gharduq daefle-aq laer, nawr nawq-euq maernmr-anr cawpi luf ma laq? Nawq-euq maernmr-euq khavdaev cawpi luf ma laq? Maqngeur nar nawq-euq gharduq taef-aer sharnoeq luf laq? Aqyuif aqnyir-or, nawq-euq gharduq taef-aer sharnoeq luf nar, haiq lof-aer naeq mawf nya. Iqnan Miqyaer-euq dawq nae dawrnaq-aer daefluf nga laer. Aqyuif aqnyir-or, aqyuif aqnyir maernmr deuq myaqmyaq tiqpav nar, mirtsaq paertsanr-euq gharduq nae caeluf-eu ghawqmyani mawr-eu nga. Mirtsaq paertsanr teu aqda aqma nae jav ka lef-eu khoer, aqda aqma maqshir minav-aer nae maqbir naeq taq nar, caegeuf nga, tiq ghaq tir-aq caegeuf nga. Khoergar nae yawqha maernmr cawq yawqha maernmr nuima nar yawr diqsaef beuvsaef keuv jav nga aqyuif aqnyir-or. Nar, tiq ghaq tirghaq maqngaeq cawq ni keuv jawr-eu ghawqmya jawr nga. Aqjeq mirnae heulof pyeuflar nga aqyuif aqnyir-or. Aqdui ha Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqanr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aqduimaf-euq daefzir-anr maqanr-euq mirnae ghae mae. Aqdui ha poeqdzaeq dzaeq-eu jeq maqhawmawr nya-euq mirnae, mirtsaq khoertav daef-eu maqngeur nar, jawr-eu gharduq taef-aer sharnoeq nar, mirtsaq paertsanr maqngeur nar pyurshuir taq poeq mae aqyuif aqnyir-or. Khoer-anr, khoer maqngeur nar maqpar sharnoeq nya mae. Aerlawr khawf nawr Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq siqnya-awr Miqyaer-anr ghoe nar, nawq-anr mawrlar mae. Teu-aq tiqjeq gardanr maqtsoeq nga laer. Teumirnae heulof pyeuflar ngae tiqjawr aqyawfmaf Miqyaer-anr maqsiq nya nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae yawqha maernmr-anr shaqzanq keuvle ngae aqduimaf ya cawba nga. Yawqha maernmr maqcawba-euq nar, yawqha gharduq taef-aer sharnoeq-awr nae, yawqha maernmr byae-euq nar, Miqyaer-euq dawq naeq-aer dawrnaq-aer jav-eu jeq pyeuf nga. Dawrnaq-aer aer-eu teu-aq Miqyaer-euq dawq heujeq mr laer aernar, maqaer-eu jeq mr-eu heulof-aer mawf-a. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, teumirnae aqyuif aqnyir ghaq bifnaeq mawf nya. Yawqha maernmr-anr dzaeq ya cawba nga aqyuif aqnyir-or. Khofjeq tiqjeq-anr ir-anr ma aqyuif aqnyir-or. Khofjeq tiqjeq-aq, nuijan anr coer paq-aer sarjax zif-awr yawdaef daef-eu teu-aq, khofjeq tiqjeq-aq, nawr mrluf-eu jeq-anr yawmuiq-aer mr-awq. Nawr mrluf-eu jeq yawmuiq-aer mr-awq. Nawr aqgeu jeq mrluf-eu aqyuif aqnyir-or, aqnymr. Nawr aqgeu jeq nyaeftaeq nae mrluf-eu. Iqnymr haeq, nawr mrluf-eu jeq yawmuiq-aer maqmr ni povpov lavlav ghae nar, aqmyan khawfni danq ya bae-aer mae nawr. Teujeq mr-awr nae yawshuif tiqjeqpar noeqlar, yawshuif tiqjeqpar mr-aer nar, aqmyan khawfni nawq-eu daefzir-aq ardanq bae-eu taef-aer jav-eu mae. Tiqjeq maqmr jir minav nae tiqjeq mrle nar, teumirnae aqdui ha iqnan nae yawshuif shuif-awr, yawshuif shuif-aer arpyar daqpar-awr nae, yawqha mrluf-eu jeq mrjir ma, mrluiv ma laer sarjax zif-awr nae tiqpov mrbyan mrjir sher. Khoerngae tiqjawr nawq-euq daefzir artiv tiqtiv gorler mae. Aqyuif aqnyir-awr, haeq gardeur aertaq-euq lof-aer, nawr iqnan aqjeq mrluf le? Khoerjeq mr ghaq-awr nae, nawr Miqyaer-euq gar mrlar-awq. Miqyaer-euq gar mr-aer teugar taq, Jarlif yadzaw, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yadzaw-eu laer taef-aer maqngeur-a. Nawr Kalizaq armur-anr khawfni sheuqghae nya mae. Kalizaq armur-anr khawfni cawba nya-eu mae. Nawq-euq irkanr dawqpae, nawq-euq pu lafkhoer jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrhaq-anr khawfni sheuqghae nya-awr cawba nya-eu mae. Khoer-aq Miqyaer gar mr mae. Haeq teu baqdanae nawr mrpoeq lafsawq za-eu mae. Teu baqdanae nawr sarjax zif-eu tsawrhaq nga laer mawrlar-eu mae. Aqcawq hawngae nawr-aq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq tsergeuf nga laer mawrlar-eu mae. Teumirnae aqdui ha yamr-eu jeq-anr yawmuiq-aer mrluiv-awq. Lurkaf deuvma 16 deuvzaq 10 yawshuif tiqpov par gui ma. Yawnyir jeq-anr sarjax zif-eu tsawrhaq yawhuiq jeq-anr khawf sarjax zif mae laer aer teugar teu. Yawjeq majeq, nawr uqduq tanqnymr-anr yapyawr yav-eu tsawrhaq geuflof-eu laf? Nawr teu hmq-anr sarjax zif-awq. Nawr uqduq tanqnymr jawqlawr jawrlawr-aer kaqyaq ovluf-eu tsawrhaq geuflof-eu laf? Nawr sheuqghaq hmr, sheuqghaq guir hmr-anr gardzae taq-eu povka, uqduq tanqnymr-eu povka uvdzae-eu ghofdzae-eu tsawrhaq geuflof-eu laf? Nawr khoer sarjax zif nae mr-awq. Nawr uqduq tanqnymr-anr yapyawr yavluf-eu khoer-aq, mirtsaqzaq nae haw-euq nar maqpoeq nga lawr. Aerlawkhawf Miqyaer nae haw-euq nar poeqdzaeq dzaeq tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer haw aqjox haw nga. Mirtsaqzaq aqyawfmaf บริษัท jav-awr nae, aqyawfmaf โรงงาน jav-awr nae, pyur aryar lar nae jav-eu khoernav maqtser poeqdzaeq mae. Nawr uqduq tanqnymr-anr yapyawr yavluf khoer Miqyaer-euq hawkhaeq nae haw-euq nar, aqyawfmaf nae pyurshuir myawqganq pov-awr nae mirtsaq khoertav บริษัท jav-awr nae, aryar lar nae jav-euq khoer-aq, pyur khoer maqgeuf ciqcur ni jav-euq khoer-aq, mirtsaq khoertav zirjir-awr nae Miqyaer-euq maeqshi yawf ler ngae-aq, nawq nae yapyawr yav-euq, nawq nae uqduq tanqnymr yapyawr yav-euq khoer nav-awq maqtawq-a. Nawq nae uqduq tanqnymr povka-anr kaqyaq uvdzae-euq khoer nav-awq maqpoeq-a. Miqyaer gharduq-aq heulof mae. Miqyaer-euq gharduq-aq teulof mae de. Teumirnae Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae yahaw nya. Miqyaer-euq gharduq-aq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu gar za-euq mrpoeq lafsawq khoerlof-aer zif nmr mqmaq par jav mae. Nar teumirnae aqduimaf aqgeu jeq mrluf le aqnymr, yawnyir tiqjeq nae sarjax zif-awq. Miqyaer nawq-anr lawqhaw luf maqsiq lawr. Nawr sarjax zif nga laf laer, yawjeq majeq nawq-anr tiqjeq paq bimr laf maqngeur nar, hawrjeq uqduq tanqnymr-anr garnyir kuv bijov laf maqngeur nar, nawq-anr hmqmaq jov-eu tsawrhaq bigeuf taq laf maqngeur nar, nawq-euq zawqjir-anr hawrjeq guiqlanq shar caw laer aernaeq taq laf. Nawr sarjax zif nga laf laer Miqyaer nawq-anr lawqhaw maqsiq lawr. Nawr Miqyaer nawq nae guiqlanq shardawq-anr bi narhaq mawf-awr nawq nae za mawf-eu jeq za mawf nar, Miqyaer nae nawq-anr khaertaq-euq yawnyir tiqjeq-anr sarjax zif nae ur byan sher. Miqyaer nawq-anr yawhuiq jeq bimr-awr nae nawq nae shar-eu jeq bibyan lar mae laer kurcawq mawf mya aqyuif nyir-anr. Shiqjeq tiqjeq arsaq saq-eu jeq-anr ir-anr ma aqyuif nyir-anr. Arsaq saq-eu jeq nar, aqgeu jeq nga laer-aq, nawq-euq Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer cawba-awq laer aertaq mae. Arsaq saq-eu jeq-aq, nawq-euq Kalizaq armur-anr yawmuiq-aer cawba-awq. Nawq-euq Kalizaq armur-anr nawr maqcawba-euq nar, nawr yawqha gharduq yawqha taef sharnoeq-awr nae daefluf-eu tsawrhaq tiq ghaq nga laer mawrlar-eu mae. Nawq-euq Kalizaq armur-anr ya cawba mae nawr. Nawq-euq Kalizaq armur-anr yataf yadzoer-eu mae, ya cawtaf-eu mae, ya jawrtaf-eu mae. Nawr tiqnymr tiqnymr ir-aer aqjox ghae nya, aqjeq noeqshaq luf-e, ghaq baq luf-eu aqgeu jeq jav nya laer nawr ya pyaev tser-eu mae, ya haw-eu mae, ya hawdov nya-euq mae. Nawr nawq-euq Kalizaq armur-euq gharduq shaqdaef shaqnar ya ur-eu mae. Nawr nawq-euq Kalizaq armur-euq gharduq nawr ya laejae-eu mae. Khoerngae tiqjawr nawr heulof-aer mrluf ngae tiqjawr, aqcawq nawq-anr mawr ngae tiqjawr, nawr-aq nuijan anrcoer paq-aer sarjax zif-eu tiq ghaq nga laer aqcawq hawdov nya-eu mae. Teumirnae nawq-anr hawqghoe taq coer-eu mae. Teumirnae nawr-aq Miqyaer-euq gar mr-eu zaq tiq ghaq nga laer aqcawq hawmawr nya mae. Miqyaer-euq yaerbof aqjox-aer aertaq, heulof-aer aertaq mae. Yorhaq deuvma 13 deuvzaq 35 lafkhoer heulof-aer aertaq mae. Nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer-euq baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf ngaq-euq zaqlanr nga laer yasiq taef-a laer taq. Aqyuif aqnyir-eu, iqnan aqduimaf yawqha-euq gharduq yawqha taef mr jawr nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr nga laer aqcawq jov yasiq nmr. Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq khawfni yawqha-euq gharduq yawqha taef mrluf-eu, Miqyaer-anr maqjan-euq tsawrhaq khawfni yawqha aqyuif aqnyir-anr yawqha cawba luf-eu, Miqyaer-anr maqjan-euq tsawrhaq khawfni yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr cawba luf-eu, aqdui ha Kalizaq nganr dzaeq teu navmaqtser yajanr-eu mae. Teumirnae aqdui ha Miqyaer-euq zaqmar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr ma laer bisiq ni gharduq aqduimaf nganr dzaeq mirtsaqzaq janr-eu navmaqtser yajanr mae, yamr yashar-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq lof-aer, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar, gaq-eu khoer baqdanae nawmaf dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr nga laer aqcawq yasiq taef-a laer aertaq-euq lof-aer, aqcawq bisiq ni, aqcawq yasiq ni aqduimaf yamr mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr ghaq heulof-aer binaeq ma. Aqduimaf iqnan-euq sarkaq teu-aq, heulof-aer sarsuq ni jawr-eu aryamq maqpar ngeur nga laer, Jarlif dzar tiqdeuv parhaw-iq ngae, 1 Tirmorseq deuvma 5 deuvzaq 8 lafkhoer heulof-aer taq, tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq tsawrhaq-anr ngaeq maqghae-eu uqtaf, yawqha-euq nymrkhanq zaq-anr keuvni ngaeq maqghae nar, jan-eu jeq-anr byaer-awr, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq navmaqtser doer-eu mae laer. Aqyuif aqnyir-awr, Tirmorseq sanqbof heulof-aer taq nga, tsawrhaq tiq ghaq yawqha-euq jawr-eu dawqpae tsawrhaq-anr ngaeq maqghae, ghawqshaq maqgaq-eu, yawqha-euq nymrkhanq-anr jawr-eu tsawrhaq-anr ngaeq maqghae, ghawqshaq maqgaq-eu tsawrhaq, jan-eu jeq-anr byaerdzae yaf-eu tsawrhaq navmaqtser doer-eu mae laer taq nar, Yeqsur-anr jan-eu garnae byaerdzae-euq tsawrhaq navmaqtser doer-eu mae laer aertaq. Aqyuif aqnyir-awr, hawsher, aqdui haq Miqyaer-anr jan ma laer, Sanqpaq Yeqsur-anr jan ma laer aerluf-eu lawr khawf, aqcawq lof-aer Sanqpaq Yeqsur maqjan laer aernae maqbyaerdzae lawr khawf, aqdui ha jawr-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr maqcawba maqngeur nar, aqdui haq-euq nymrkhanq-anr, nymrkhanqzaq-anr maqcawba-euq nar, khoerdeuq navmaqtser doer-eu mae laer aertaq. Aqyuif aqnyir-awr, yaerbof teutsanr aqduimaf-anr taqbi byanlar lawr. Yaerbof teutsanr aqduimaf-euq daefzir-euq lafkhoer nae yawmanr kaq gar bijav lawr. Aqduimaf daefzir taqbi byanlar lawr. Aqduimaf Miqyaer-euq gaq-eu jeq siqnya-awr, aqduimaf tiq ghaq tirghaq ghawqshaq gaq-eu jeq siqnya ma. Aqyuif aqnyir-awr, aqduimaf mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, tiq ghaq tirghaq cawba-eu laer daefle ma laer, uqshoe aer-eu lof-aer Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq aertaq-euq lof-aer, cawq-aq yawqjawr nav gaq-awr, maernmr-aq shaqzanq nargawr cawpi-eu laer daefle-euq mae laer taq. Dawqdaq deuvma 17 deuvzaq 17 lafkhoer nar teumirnae, aqdui ha yaerbof teudawq bibyan lar-eu gharduq aqdui ha yamr mae. Aqyuif aqnyir-awr, teumirnae Miqyaer-anr tanqshar-awq. Aqyuif aqnyir-awr, haeq nymrcif-aq gardeur nae nae arsaq saq-ir ma. Heugar deuq-anr iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-euq teu-aq, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer aqdir aqmar-aer zmq-ir taef-a laer ngar noeqtmq ma. Nar Miqyaer khawfni nawmaf-anr tsaqtsov-awr nae, heugar heudawq-anr maqngeur nar, heukawv-anr maqngeur nar, nuijan anrcoer paq-aer sarjax zif-awr yawdaef daef-eu laer aer-eu teu aqjox-aer nga laer bisiq-eu gharduq Miqyaer nawmaf-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae maqngeur nar, nawmaf-anr taef maqngeur, ngaq-anr khawfni ghawqshaq gaq-eu mirnae dawq teudawq keuvle-awr nae bi dzawgeuf-euq nga laer ngar heulof-aer noeq mir-a. Nar teumirnae iqnan heugar deuq-anr anrlar-awr nae hawlar-euq yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr tiqbyan tiqlof za taef-a laer jan ma. Nar aqyuif aqnyir-anr aqduimaf tiqjawr-iq Miqyaer-anr cawqcawq taf-eu, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu maqbyaer ni heulof-aer mr davlef ma laer kurcawq ma. Nishawq cif khawfni tiqmir ngaq nae par dzoer ma aqyuif nyir-awr, aqgeu jeq-eu garkawv-anr ghaq yurgeuf-ar nga laer aernar, nishawq cif gharduq nar, nuima-euq garkawv-anr tafler-awr nae nga aqyuif nyir-awr, nuinanq nuiyu anr-awr yawdaef daef-eu, nuinanq nuiyu anr-awr yawdaef daef-eu aqcawq dzawgeuf paq-aer, aqcawq hawngae aqdui ha-anr Sanqpaq Yeqsur-eu aqduimaf mawrdo-anr jawr nga laer hawgeuf paq-aer, aqjox yadaef-a laer aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-ar ma. Nishawq cif khawfni, nishawq cif nar, yaerdawq nar-awr sardawq ur-eu aryamq maqngeur. Nishawq cif nar, yaerdawq hawq-eu aryamq laer tiq yamq taqdov taq-awr nae, uqshoe aer-euq khoer dzawgeuf lar ma. Aqyuif nyir-anr haeq gar iqnymr heudeuq-anr guiqlanq sharcaw naeqlaf laer bofluf-eu aqsawr sawr-aq nga laer gardeuv hawgeuf-ar ma aqyuif nyir-awr. Miqyaer gar mr duidui luf mae. Teugar boftaq-eu gar hawngae, tiq ghaq-iq maqbof-anr taq ngaq-awr guiqlanq sharcaw naeqlaf laer nar, haeq laer aer ma. Hawjeq naeq gardeur, ngaq ha maqyaer bof dzawzaq. Aqyo khawfni gardeur bof-anr le taq nga. Aqyo khawfni guiqlanq sharcaw naeq ma de, aqyo de. Nar, guiqlanq huiqma de nawqha-awq ni, narhaq luf mirnae nar, haeq teugar deur lawcaf kaqsiq jawr-eu buraeq laer kur-eu tiq ghaq, khoeryar jawr nae yufluf-eu laer aer-a. Aqyawf dartsuif teugar deur nar mirnae, dartsuif paef-ir laer tov-aer aer-a. Nar teumirnae aqdui ha guiqlanq sharcaw naeq ma de nar, yaerbof dzawzaq heumyav ghaq aqyawfmaf covid nargawr-euq baqdanae kaftuv luf-eu geu jawr-a nar, เจ้าหน้าที่ deuq khawfni jawr-a nar gardeur, aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq sharcaw lar ma. Nar, jawrpar jawr-a siq-aq, ghaq zalar mya laer bof lef teu-awq ni guiqlanq huiqma de, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma nar, tiqjeq aermawf-eu nar, aqyuif nyir-awr, haeq laer aermawf nya. Aqdui ha teugar deuq-anr, Facebook teugar deuq-anr guiqlanq dawqmaeq taq-euq hawr nae, YouTube paw guiqlanq dawqmaeq taq-euq yamawr ngae tiqjawr, nawqha narhaq hawngae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq nae tsaq mya laer, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae maeqtaq-euq mya laer aernar, haeq laer aqkaqzaq-anr bi narhaq mawf nya. Nawqha shaqtsaf nya mae de, cae laer janrnya mae. Cae ghae-awq ghaq teu-aq, aqyawfmaf nawq nae cae-euq teugar deuq haw-awr nae aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr yasiq nya lar-awr, ya hageuf lar-euq nar, nawr khawfni poeqdzaeq dzaeq-eu tiqjeq mr-euq jeq pyeuf-eu mae aqyuif nyir-awr. Nar ngar hawngae, laqbui meuq-eu jawr tsawrhaq khawfni aqdui ha tai meuq-eu jawr nae ngaeqluf lof-aer ngaeq mya dawq teu zmq mya. Arcuiv beugar-eu nar, aqgeu deuq nga laer nar, Vietnam jawr-eu, Vietnam mirkhanq-anr jawr-eu aqkaqzaq deuq nya arcuiv beugar-eu, haqnyiq laer aer laq, haqniq laer aer laq, khoerjeq aqkaq teu nya arcuiv beugar-eu nar teumirnae, teudeuq nar beu, aqdui ha ya ghovshaw nga lawr. Maqngeur nar, Lav meuq-eu jawr-eu, Ma meuq-eu jawr-eu, Tai meuq-eu jawr-eu, laqbui meuq-eu jawr-eu teu-aq, yawkhav maqbeugar nya. Aqdui ha ngaeq lof ngaeq mya. Nar teumirnae, hawjeq shaqtsaf ghae-awq. Shaqtsaf ghae-aer nae, aqdui ha nae shaqtsaf-eu teugar teu baqdanae aqyawfmaf narhaq ngae tiqjawr, aqyawfmaf kakhof-eu jeq za-euq nar, saflar tiq lar kakhof-eu jeq pyeuf-eu nga aqyuif nyir-awr. Nar, aqnymr tsawrhaqzaq dawqtawvluf aerghaq, muiq-eu maqmuiq nya-eu tiq ghaq maqjawr nga. Facebook maqmuiq-eu yawkhav maqjawr nga aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae, tsawrhaqzaq teu naqliq tiqnan-eu naqliq 24 naqliq jav-eu, naqliq 24 laf jav-eu, myaqmyaq tiqpav muiq-eu naeq-aer taev jawr nga laer, โทรศัพท์ naeq-aer taev jawr nga laer aqcawq nae pyeuf tser laf nga aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae, shaqtsaf ghae-awq. Shaqtsaf ghae nar aqyawfmaf ni yamawr taef-a. Aqyuif nyir-awr haeq gardeuq guiqlanq shar cawgar le-anr ma. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma aqyuif nyir-awr. Nawmaf-anr khawfni heulof kurcawq ma. Aqgeu jeq garkawv nga laer aernar, araef buraef garkawv, yawq โรงพยาบาล yufluf-eu nar, nyiq kawv tiqkawv nar covid nargawr-anr tafler-awr nae nar, smq kawv tiqkawv nar aqdui ha aqkaqzaq, aqkaqzaq gar nymq-mr sarkaq-anr jawrluf-eu shaq-awr zanq-eu jeq yadaq luf nar khawfni Miqyaer aqyawfmaf-anr ghawqshaq gaqnaeq taef-a laer aqduimaf heulof-aer shar ma. Tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma aqyuif nyir-awr. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqdui dui mir-a Aqda Miqyaer-or, tiqnan saq-aer tiqnan nawq nae sheuqghae-awr nae ngamaf-anr aryamq bifnaeq laf mirnae, Aqda-awr haeq nymrcif heuyamq lafkhoer khawfni, nawq-anr tiqpov par shar-eu ma. Buraef maqngeur nar, araef-anr noeqmawr mya. Aqyawf khoeryar-anr yufluf-eu, aqyawf dartsuif nar-eu baqdanae aqyawf khoeryar-anr ya yufluf laer yagaq ngae tiqjawr, aqda-or haeq, nawq-anr tsafgaq dzawrgaq lar-euq ma. Sanqpaq Yeqsur nawr mirtsaq khoertav jawr ngae, nawq-anr sharpov lar-eu tsawrhaq-anr yawqghaq navluf-anr nawr lavsav naeq mawf mir-a, nawr bi taqler mawf mir-a laer nawr heulof aer-euq mae. Teumirnae iqnan khawfni nawr ghawqshaq gaqnaeq mae laer jan mir-a. Aqda-or haeq, Covid nargawr-eu baqdanae ghawqmya ghaq nar-eu gawr gar yadamq luf-eu, gufgaf gar jawrluf-eu dawqtawvluf nawr sheuqghae, nawr sheuqghae naeqlaf mae laer ngar maqjan ma. Nawr sheuqghae naeq, Aqda Miqyaer de, yawshawr saflar-or, nawr aqyawfmaf-euq daefzir lafkhoer aqjawr nae zaqsiq tsawrganr bifnaeq lawr. Aqyawfmaf kaftuv luf-eu teugar teu khawfni aqyawfmaf-euq ghaqnaq naq-eu aryamq bipyeuf lawr. Aqda-or, nawr nawq-euq yaerbof-anr aertaq-euq Lormav deuvma 8 deuvzaq 28 lafkhoer heulof aertaq mae. Nawq-anr gaq-eu tsawrhaq-euq gharduq yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae yawmuiq bijeq bidov-ar ma laer aertaq mae. Teumirnae nawr muiqdzaeq dzaeq jeq bidov-ar mae laer ngamaf jan mya. Aqda-or, teumirnae yawqghaq navluf nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma de. Nar gar nae nar Aqda Miqyaer-or haeq, Kalizaq maqngeur nar Aqkaqzaq maqngeur nar mirkhanqzaq yawqghaq navluf heuyamq lafkhoer daefluf-eu doer duidui-euq aryamq-anr daefluf-eu Aqda-or haeq, zaqsiq tsawrganr anr anr-aer nawq-euq yaerbof yaerdawq-anr narhaq-awr nae, nanr nae daefnya ni, nanr nae yawmuiq jeq tsergeuf nya ni, nawr jawr nae sheuqnaeq. Aqda-or haeq, tiqnan sar-aer tiqnan murjur jur-eu jeq ngamaf-euq daefzir-euq jawqlawr jawrlawr ngamaf-eu, ngamaf mawrdo jawqlawr jawrlawr-aer laeqhmq luf-eu mae. Haqyaer yawrzaq-anr kawf dzaq-eu laer, uvkhaeq-anr lofluf-eu maqngeur nar, haqlaq haqzuiq ngamaf-anr kawf dzaq-eu laer lofluf-eu. Aqda-or haeq, teumirnae nawq nae ngamaf-anr maquvlanr naeq nar, nawq nae ngamaf-anr maqhaw pir naeq nar, ngamaf yabi kawf dzaq-awr ngamaf yabi kawf saef mae Aqda Miqyaer-or. Aerlawr khawf nawr ngamaf-anr yaciv yama yaciv yazaq-anr danrkhawv khawv kaq naeq-awr nae uvkaq uvlanr naeq lof-aer nawr ngamaf-anr uvlanr naeq mae laer ngamaf jan ma. Aqda Miqyaer-or haeq, nawr ngamaf daefzir lafkhoer shaq-awr zanq-eu jeq bi keuvle-euq teugar teu-aq ngamaf-anr maqgaq-eu maqngeur-a. Ngamaf-anr zaqsiq tsawrganr bi anrlar-eu laer mae. Ngamaf-anr ghaq bi khavlar-awr ngamaf-anr tsawrkhav bi khavlar-eu laer mae. Teumirnae nawq-anr guiqlanq huiqmya de. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nae nawq-anr guiqlanq huiq ma, nawq-anr jaceuq ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, nymrcif lafkhoer khawfni gar oe-anr nae ya narhaq-eu yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer nuijan anr coer paq-aer sarjax zif-awr yawdaef daef-eu garkawv-anr tafler-awr nae ya dzawgeuf-eu khoer yawqha-euq daefzir lafkhoer zmqmir nya-awr nae guiqlanq pyeuf taef-a laer jan mya. Teumirnae Aqda-or haeq, nymrcif lafkhoer khawfni nawq-anr guiqlanq huiq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer shar ma. Aqmeq. Nymrcif khawfni haeq gar arsaq saq-eu aryamq-anr larkeuv-euq mya. Maqghawq-ir mawf khawfni yaghawq-ir mya aqyuif nyir nae. Aqyuif nyir-or haeq gar haeq laer kurcawq ma de. Aqduimaf heuyamq lafkhoer cawqcawq taf-eu heulof-aer aryamq taqdov-a nae cawqcawq taf-eu teugar teu-aq, zawr muiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqduimaf guiqlanq shar-euq teu-aq, Miqyaer jawrgar lekeuv ngae tiqjawr aqgeu jeq lof dur nga laer aernar, yawsaw jeq puiv-awr nae uqkhoeq le-euq khoer Miqyaer-euq narmaer banq-anr le-anr ngae tiqjawr sawrkheuf ni ghae-eu tiqjeq pyeuf-a laer aertaq. Miqyaer aqduimaf-anr guiqlanq bishar caw-eu mawf-eu mae. Aqdui ha guiqlanq shar caw ngae tiqjawr, aqdui ha aqduimaf-euq cawq maernmr deuq-anr ghawqshaq gaq nga laer Miqyaer hawmawr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Daqyiqlar aqyawf Irsaqleqlav-euq tsawrhaq-euq gharduq iqbax sharpyaeq ngae tiqjawr aqyawf guiqlanq shar-euq lafkhoer heulof aer mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf aqda-or laer aqyawf shar-euq mae. Aqyawf aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-anr shar-euq mae. Khoer-aq Miqyaer-euq nuima-anr tmq ler-awr, Miqyaer-euq nuima-anr teuqler duidui-euq tiqjeq pyeuf-eu, tsaq duidui-euq tiqjeq. Khoer-aq, Miqyaer Daqyiqlar hawngae aqyawf nuikhanr shir paq-aer ghae-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq nuima aqjox nga laer nar, tsawrhaqzaq-anr cawba mawf-eu nuima anr-eu mae. Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mirnae, Miqyaer aqduimaf-anr maqbi shaq mawf-a. Miqyaer-aq aqduimaf shaqluf gar maqhaw mawf-a. Teumirnae Miqyaer heulof-aer aqduimaf-anr heulof-aer bishar caw mawf-eu mae. Hawjeq, Neqhaqmir tiq ghaq, Neqhaqmir tiq ghaq khawfni aqyawf Yeqlursaqlaeq meuq-anr Irsaqleqlav meuq-eu meuqlanr khoer bi dae pav jir-awr, bi dae pyav jir-awr, yawpyaeq yawpav yawsav-aer javluf-a laer, meuq meuq tsoeq lof-aer javluf-a laer aer ngae tiqjawr, aqyawf nuima lafkhoer teuqler-awr nae, aqyawf aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-anr nae Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Khoerngae tiqjawr-aq, Daqyeqlar-awr nae Neqhaqmir taq aqyawf Baqburloq-anr binyaef ghae taq-anr nae zaqkhav geufluf mae. Khoerngae tiqjawr aqyawf ngoer ngoer-aer guiqlanq shar-euq mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq-eu iqbax pyaeqnaeq laf Aqda Miqyaer-eu laer, Miqyaer aqyawf nuima deuq ler-awr nae, Miqyaer aqyawf nuima-anr zawr zawr ler-euq tiqjeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae, Miqyaer aqyawfnyaf-euq shardawq-anr narhaq naeq-awr nae, Miqyaer aqyawfnyaf-anr cawba-euq mae de. Nar teumirnae, aqdui ha guiqlanq shar caw-eu jeq-aq, maqya byaer nga. Yaqkov sanqbof keuvni boftaq-euq mae. Aqdui ha guiqlanq shardawq teu-aq, tsawrshawr-eu guiqlanq shardawq teu-aq, baoq anr-awr, ghawqmya jeq-anr bipyeuf lar nya-eu mae laer aertaq lof-aer, ngar khawf ni jan mya. Ngar khawf ni janluf ma. Teumirnae guiqlanq shar caw laer aqyuif aqnyir ghaq heulof-aer bifnaeq ma de. Aqyuif aqnyir-anr haeq nymrcif-aq, heulof-aer dawqcawq puq-awr arsaq saq-eu ma. Nar, nyiqshawq cif khawf ni ngaq nae tiqpov par dzoer taef-a. Heulof-aer anrlar-awq, aqyuif aqnyir-anr anrlar nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Nyiqshawq cif khawf ni naqliq shif laf geuf-awr nae tiqkawv lof dzoer ma laer kurcawq ma de. Nar, yawqghaq nav-awq anrlar mae laer khawf ni noeqtmq ma. Nar, aqnymr haeq arsaq saq-aer ngae, aqduimaf Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu, aqduimaf-anr byartawf-eu garkawv-anr tafler-awr nae dawqcar cartaq-euq Lurkaf sanqbof byov-ir-euq aqnyir ghaq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae dawqcar yurdov taq-awr nae dawqcar cartaq-euq khoer bymr narhaq-awr nae arsaq saq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf-ur. Ghaqkhav-euq Miqyaer, baoq huiq-euq Miqyaer, loqguv lof-aer zif-awr, maqjan nya jeq maqjav, muiq-euq Miqyaer, sanqpaq deuq sanqpaq pyeuf-awr, dawqtawvluf ghaqle mae. Dzoeqdzaq-eu ghaq aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtaeq taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr ma-aer zanqler nya, Miqyaer caev ngae. Nymq-mawf aer dovle ngae nan, aqyawf nuima zawq-aer cawv-a. Ngaq-euq nuima shaqshawq-eu, yawoer lof-aer maqpar pyeuf nya mae. Aerkhawf tiqmir, aqyawf gaq-eu gar noermawf laf-eu nya. Garma ngaq ghofle ngae, maeqhu paw hawghae ngae, aqyawf caevle-eu mae. Yawcaev gar ngar mawr baebae-euq pov ma. Aqyawf caevle-awr, ngaq-anr byaqcuf le-awr, ngaq-anr byaqtaeq taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw, ngaq-euq myavbif siqdzae-awr nae, ghawqshaq gaq tersar nae, aqli-awr siqnya ma lor ngaq nawr gaq-eu, ngaq-anr zawr ma-aer zanqler-awr, pawqtsuif dmq-awr nae ngar hawr-eu ma. Miqyaer caev ngae, Miqyaer caev ghae le-eu mae. Ngaq ghawqshaq-aer jawr ngae, daqgar-awr jawr ngae, kaq-euq garmanr jawrluf ngae, Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif shirjaev-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar gaq-euq siqlar nya. Aqyawf saevle-awr, ngar myavcuf le-awr, ngaq-euq byaqtae-eu taq mae. Aqyawf ngar li ghoflar nga laer aer-awr, ngaq-euq myavpyawq haw-awr, ngaq-euq myavbif shirjaev-awr nae, ghawqshaq gaq-eu tersar nae, aqyawf ngar aqli-awr laer kur-eu mae. Aqli-awr, siqnya ma lor, ngaq nawr gaq-eu Miqyaer taef ghae le-eu mae. Ngar khawf taef ghae le-eu ma. Miqyaer taef ngae. Lurkaf deuvma 15 deuvzaq 20 aer-eu, khoernar, aqyawf tur-awr, aqyawf-euq aqda jawr-eu gar ghofler-euq mae. Aqyawf garmanr kaq-eu gar ghoflar luf ngae nae, aqyawf-euq aqda yamawr-awr, ghawqshaq gaq-eu lafkhoer caev ghae-awr nae, aqyawf-euq kawqlanr byartaeq taq-awr maeqshaw shaw-euq mae.